Хӗрӳ тапхӑр пуҫланчӗ. Уй-хирте комбайнсем курӑнма пуҫларӗҫ. Елчӗк тӑрӑхӗнче пуринчен малтан вырма пуҫланчӗ. Хальлӗхе 60 гектар ҫинчи пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене ҫулнӑ. «Рассвет» хуҫалӑхра сӗлӗ, Яманчурино хуҫалӑхра пӑрҫапа кӗрхи тулӑ вырнӑ. Чернов фермер пӑрҫа ҫапнӑ. Вырма вӑхӑтӗнче хуҫалӑхсенче мӑйракаллӑ шултра выльӑх валли апат та хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 76 пин ытла гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулнӑ. Ку кирлин 88 проценчӗ. Ултӑ тӑрӑхра ӗҫ вӗҫленӗ. Пур муниципаллӑ округра та утӑ хатӗрлеҫҫӗ. Планпа 105 пин тонна кирлӗ пулсан хальлӗхе ку кӑтарту 76 пин тоннӑпа танлашать. Елчӗксем, Пӑрачкавсем ку ыйтупа тек пуҫ ватмаҫҫӗ. Красноармейски тата Куславкка тӑрӑхӗсенче ӗҫе 40 процент та йӗркелемен. Сенажпа пур тӑрӑхра та тимлеҫҫӗ. 301 пин тонна янтӑланӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан 6 процент ытларах. Куславкка, Муркаш, Вӑрмар, Етӗрне тӑрӑхӗсенче плана тултарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Шупашкар тата Красноармейски тӑрӑхӗсенче ӗҫ кал-кал пымасть, кирлин ҫурри ҫеҫ хатӗр. Силоспа вӑрнарсем, йӗпреҫсем, канашсем тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен кӑтартӑвӗ 3430 тонна. Ҫырласем те пиҫеҫҫӗ. Ҫӗрҫырлипе Патӑрьел, Красноармейски, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Шупашкар, Тӑвай тӑрӑхӗсенче ӗҫлеҫҫӗ. 43 гектар ҫинчен 47 тонна ҫырла пухса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ вунӑ центрпа танлашать. Красноармейски тӑрӑхӗнче вара гектартан 53 центнер тухӑҫ илнӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.